Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng wai ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lê. Ruă ruê kơ mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi anih lŏn čar Việt Nam hmâo ruă ruê kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan Hà Nội ñu brơi ană ƀuôn sang Đêga ta trŭn rai pơ anih čar Thái Lan. Yua anŭn ñu trŭn rai pơ anih čar Thái Lan lŏm ta kơ tơlơi ñu plư hăng tơlơi pơhiăp laih dơ̆ng ñu trŭn pơ Thái Lan anai ñu hmâo ană ƀuôn sang ƀing mă bruă kơ ñu brơi trŭn djăp plơi. Ñu iâu họp công chúng anŭn. Anŭn tơlơi họp công chúng anŭn hiư̆m pă ñu pơtă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta, ñu lĕ ƀing ih anăm hmư̆, anăm tui ƀing pĕč rơngiao ôh, ƀing ñu iâu kẻ xấu ôh ñu lĕ. Ƀing kẻ xấu ƀing ñu kơnơ̆ng ƀlŏr plư đôč, ñu lĕ bruă pơ anih lŏn čar tač rơngiao, ƀu hmâo tơlơi đăp năng laih dơ̆ng rơnŭk rơnua ôh. Anŭn tơlơi ñu pơhiăp anai hiư̆m pă lĕ. Ñu pơmĭn mơ̆ hă, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơ ih hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp. Ih pô thâo. Kơnuk kơna anai Yuan ñu thâo laih. Yua dah hơget. Ñu ƀuh ană ƀuôn sang Đêga ta rŭ rŭ đuaĭ pơ Thái anai grăp hrơi. Yua dah kơ mông anai tăm yơh arăng mă bruă ta trŭn, mă bruă arăng ƀing UN Liên Quốc, mă bruă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta arăng kiăng pia đuaĭ abih bang mơnuih dŏ jưh anih Thái Lan pia anai ta čar tač rơngiao. Yua tơm ƀing mơnuih đuaĭ pơ rơngiao anŭn lĕ jing mơnuih kơnuk kơna Yuan ƀu čang ôh. Či ƀơi ñu ƀu čang, ih đaŏ, ñu mă mơ̆n. Ih ngă hma, ñu mă mơ̆n. Ih đĭ dêh tơkrah lan ñu mă mơ̆n. Anŭn ană ƀuôn sang ƀu thâo nao ngă ôh. Đuaĭ. Yua anŭn tơlơi đuaĭ anai čar dih, đuaĭ čar anai hiư̆m pă lĕ, yua mơ̆ kơ đuaĭ kiăng pơdrŏng. Đuaĭ yua ñu ngă sat ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn ñu ngă kơ biă mă ñu kiăng ană ƀuôn sang Đêga đuaĭ abih bang tơl ñu pơmĭn ñu wai lŏn ala tơpơngư ta pô ayŏng adơi ƀuôn sang. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ñu pơmĭn hơklah ñu ngă Yuan iâu vừa đấm vừa xoa. Pơhiăp Yuan ñu lĕ. Ñu pơkiaŏ đuaĭ mơ̆n, laih ñu kiaŏ tui duah mơ̆n. Yua kơ ñu ngă tui, ñu ngă tui duah lĕ kiăng arăng Liên Hiệp Quốc lĕ kơ ñu lĕ ñu ƀuh Yuan ñu thâo khăp kơ ană čô ñu ơi. Kơnung djuai ƀuôn sang plơi pla ñu lĕ anai ñu tui duah tui sem tui iâu. Kiăng păk lĕ. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai arăng ƀuh abih bang yơh, hơdră kơ ñu ngă, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdah. Mĕt wa ih ƀuôn sang khăp ing. Anŭn tơlơi tŭm klum ră anai ta ƀuh ñu vận động kơ ană ƀuôn sang Đêga djăp plơi mă mơ̆ng anih, tui kâo hmư̆ lĕ gah kring kăn kâo ka thâo. Tơ Gia Lai anŭn, truh Krông Pa, Phú Yên. Ñu phát động công chúng. Tơlơi ñu lĕ ih ƀuh yơh hă. Ƀing mơnuih ƀuôn sang Đêga, ƀing Jrai rơmah ñu lĕ. Nao ƀing ngă bruă prŏng. Công an tỉnh Gia Lai, giám đốc prŏng mơ̆n. Laih dơ̆ng, công an Đắk Lắk. Dua pluh tơpul anai ñu lĕ, nao pơ Thái dih. Hiăp kiăng păk lĕ djru pơ prăk, djru pơ prăk đĭ dêh. Laih lĕ pơ sang djru ngă ƀu hmâo sang, kra pơ sang. Ƀu hmâo lŏn hma ngă hma, ĕp lŏn ngă hma ñu lĕ. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ, lŏn ta pô, brơi ñu dŏ ĕp brơi mĕt wa. Găl mơ̆ hă. Sĕ anŭn yơh, kơ tơlơi ră anai ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Yua anai lĕ jing ƀiă hrơi mông laih ñu rŭng yơh. Blan 3 anai, kơ blan 4 anai, ñu mă anai kah, ñu yai đăp hăng čar tač rơngiao. Laih ruă ruai, ruai kơ ƀơi anih, tòa án tối cao Liên Hợp Quốc, kiăng pơkơdơ̆ng hăng ană ƀuôn sang Đêga ta. Ñu thâo, ñu ƀu hmâo tơlơi tui ôh mĕt wa. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ngă, ñu ngă mơneč. Ñu hiư̆m plư. Tơlơi ñu pơhiăp ñu ih ƀuh laih. Kơ mơi đung đĭ. Tơlơi ruă ruai, hăng tơlơi pơdah. Kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Ñu lĕ kâo prŏng abih bang. Kâo hmâo tơlơi tui, ƀu hmâo pô hlơi kiăng ngă kơ ih. Tơlơi anai djơ̆ mơ̆, prŏng anai ñu hiăp anŭn. Mơ̆ng rơnŭk thŭn 2001 laih, truh rơnŭk thŭn 2015. Ñu năm plư ană ƀuôn sang Đêga ta dŏ anih čar Thái Lan, apap ñu, anih čar Campuchia. Tơm hmư̆ hiăp ñu anŭn hiư̆m pă, laih dơ̆ng kơ ƀu glĕ ôh, ñu mă, ñu tuh prăk Campuchia. Laih dơ̆ng Campuchia trục xuất mơnuih tị nạn ta đuaĭ hyu, đuaĭ glĕ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Đuaĭ truh pơ Nam Việt Nam hiư̆m pă, hlơi tŭ ơ hăng ñu anŭn glĕ lĕ hiư̆m pă. Ngă pơ sang ƀu hmâo ôh, prăk tơ tlâo, mơ̆ng blung kơ glĕ anŭn brơi mă prăk kơ 1 triệu. Laih dơ̆ng brơi 30 ký. Ñu mă tơ tơm anŭn, kiăng anŭn hmâo tah. Laih dơ̆ng, kiăng anŭn iâu anŭn nao, nao pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh, xã, huyện, tỉnh, čăm anŭn nao, kiăng khai pô anai, khai pô adih. Pơ kơ đuaĭ mơ̆ng plơi dih đuaĭ yua kơ arăng ngă sat đôč ñu thâo mơ̆, kơ čar Mi dih ñu ƀu thâo ôh. Ih ñu kiăng rơtuh nao kơ čar Mi dih. Pơ čar Mi bruă hơget kơ hmâo hăng ta rơtuh kơ ñu mĕt wa. Ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ kơ dŏ Mi dih bruă kơ dih sui thun mơ̆ng, mă mơ̆ng thun 75 laih. Truh ră anai. Samơ̆ ñu dŏ juăt kơđi kiăng kơ ană ƀôn sang Dêga ta khai thâo pô dih, khai pô anai čăm nanao yơh. Ƀu anăm čăm hiư̆m pă. Kơ đuaĭ dơ̆ng mơ̆, đuaĭ mơ̆ mă anăm pia nao krư̆. Nao krư̆ hiư̆m pă. Ngă ih dao djai yơh. Anŭn tui tôm găp kâo lu ƀing tơpul ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ dŏ djai ƀơi anăp kâo pơ anih kring Nam Hà. Laih dơ̆ng anih Phú Yên. Laih dơ̆ng anih Thái Nguyên. Đe ƀơi anăp kâo yua tơ ñu ngă sat. Yua mơsĕ anŭn yơh kơ tơlơi ta ƀuh abih bang bruă hơdră kơ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ƀu thâo nao pơjing ôh. Ñu rơpih, ia kơpih, msăm phĭ ñu yơh. Ñu ƀu dưi ngă tah. Anŭn ră anai ñu dŏng hyu plư kơ ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta anai. Hlơi ñu Yuan pia pơhiăp Yuan ñu lĕ anai nhẹ dạ cả tin. Ih ƀuh yơh, ƀing pơthai ñu rin hiư̆m pă. Kâo reh lĕ lŏm ñu lĕ, kâo prŏng ñu lĕ. Kâo ih mă bruă prŏng ƀơi anih Gia Lai. Tơdah ih kiăng ih liên lạc, ih mă số điện thoại kâo ñu lĕ. Liên lạc kâo ñu lĕ. Leh tơ ƀuh rŏ prăk ôh ñu lĕ. Teh čơ kơ lĕ, năm tơk năm yơh. Ih ƀuh yơh. Tơ anŭn yơh tơlơi ñu plư ƀu djơ̆ bruă anai hlâo dih pơ Campuchia plư msĕ anai mơ̆. Lĕ lu ayŏng adơi ta hơnai lĕ ƀu kơ dŏ mơ̆ng Campuchia kơ ƀuh lĕ đa glĕ pơ sang leh. Glĕ hơi hương kơ anăn hră tơ ñu mơ̆ ñu glĕ ăt tơ ñu ngă sat čăm piêng kơ đuaĭ pơ Thái mơ̆ hơnai. Lu ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái anai lĕ. Dŏ tŭm pơ pưp sơkai ŏng rah lĕ lŏm anai. Kơ ta lĕ čăm piêng mă krư̆ kơ. Sĭt ƀu hmâo ană djru tơ kơ ôh. Yua anŭn ta hơdip hăng Yuan. Lĕ abih bang ñu mă bruă kơ Yuan, ñu ƀơ̆ng prăk kơ Yuan. Pơ ană čơrơpê ta, ta hmư̆ kơ hiăp ñu gơ̆t ta ƀơ̆ng. Anŭn ta kơ ĕp đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai ta kiăng lŏn ala ta. Wai lăng ta pô, kơnung djuai ta pô. Leh dơ̆ng tơlơi đaŏ sang jơnum ta pô mơ̆n. Pô kiă kriê ta pô, ƀu kiăng Yuan, kiă Yuan ñu kiă kriê sui leh. Dah tơlơi đaŏ ta pô ta, ta iâu, tŏng lĕ hội ta pô, pô kual ta pô. Anŭn ta čang Yuan anai ta, mă bruă ta anai ta ƀu kiăng dŏ sui thun leh. Ñu pơdjai, ñu pơrai, tơjuă ană tring ƀôn sang Dêga ta. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Tŭm rơpâo, tŭm rơnŭk, tŭm thun leh. Samơ̆ ră mơnai hiư̆m pă lĕ, ta dŏ tlut hlung ñu dơ̆ng mơ̆. Ta ƀu kiăng tlut hlung ñu dơ̆ng tah mĕt wa. Yua sui thun leh. Yua mơsĕ tơ anŭn, lu ayŏng adơi ta lĕ, hiư̆m pă lĕ gih dŏ pơdah nanao gih ƀuh, ñu nao pơ gih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ñu rai, lĕ bruă ñu. Tơlơi pơdah lĕ bruă mơi. Hiư̆m pă lĕ, pơdah. Yua dah ƀu djơ̆ ñu rai anai ôh, mơi lui pơdah. Mơi pơdah tŏ mơ̆ng, mơi rai dih. Truh ră anai, mơi brơi krăp čañ, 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 mơi pơđung kơ tơlơi soh sat. Yuan mă lŏn ala, Yuan pơdjai ană Dêga, Yuan tơjuă mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta, yua tơlơi đaŏ, krư̆ pơ miền Bắc, krư̆ Thái Nguyên, lu čar ñu krư̆, kring dih kring anai. Tăp năng lu djai sang krư̆, biă mơnuih dih tui păk lĕ pơ sang anŏ. Tơdah păk lĕ sang anŏ lĕ kiăng hưt, kiăng tui yơh, tui hmua đon plĕk sing anŭn. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng, hăng tơlơi ñu ngă drao, đa glĕ leh sang krư̆ mơ̆ hơdip pơ sang ha plôn, ha thun, ƀôdah dua blan, klâo blan djai yơh. Ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu ƀu djai sang krư̆, ñu thâo, ñu ƀu ngă ôh, tơdah ñu ngă mơ̆ sang krư̆ lĕ. Jing arăng thâo tơlơi soh tơ ñu. Ƀuh ñu ngă jrao, čem jrao, ñu thâo kă thun, pơkă blan. Yua tơ anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh leh abih bang ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta, ta ƀu kiăng hmư̆ hiăp tơ ñu ôh. Leh dơ̆ng hăng tơlơi mơyĕ abih bang bruă ta sa ai sa pran sua sa tơlơi pơmĭn. Leh dơ̆ng nao pơ anăp yua ta thun blan anai. Arăng tơ mă bruă blan pă anai ih hmư̆ leh kơ ruă ruai lu wơ̆t arăng iâu ñu anih čar pơ rơngiao dih. Ñu tôm. Ƀing mĕt wa khŏm dŏ dah dŏ anih čar rơngiao leh dih đối thoại tơ ñu. Leh dơ̆ng lơ 23 mơ̆, leh ƀing mĕt wa khŏm dŏ dah kăt pôl tổ chức nhân quyền ñu iâu Human Rights anŭn. Tơña kơ bruă ñu mă bruă, leh dơ̆ng tơpul tŭm pôl ñu tơkeng tŭm tiap, leh tơña ƀôn sang Dêga ta. Leh dơ̆ng blan pă dơ̆ng, Y Tuyên Buôn Dap dơ̆ng lu tơpul ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ jing nao mă bruă tơmơ̆ pơdah kơ bruă tơlơi Yuan kĭ pet. Leh dơ̆ng phrâo, lơ 14 tơm dih, hmâo anih ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta mơit hră mơar rup, tơlơi kơnuk kơna Yuan trŭn rĭm plư ană ƀôn sang Dêga ta anih čar rơngiao dih, pơdah tơm dih lĕ hiư̆m pă, brơi Quốc hội Mỹ thông qua dự luật anai lĕ hiư̆m pă Cộng sản Việt Nam ñu tui ĕp, tui tem, tui sem. Yua anŭn hơnai arăng glăk tơ prăp mĕt hră mơar, tơlơi ƀing mơnuih đơ kơdŏp pơ Thái Lan kiăng biă đuaĭ abih bang ƀu dưi dŏ ƀơi anih anai ôh. Yua anŭn Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing mơi mơčih tơlơi yơh leh. Ƀiă mơnit mông, ană ƀôn sang kơsem lăng, laih dơ̆ng drơi čang hmang wơr bĭt ôh, anăm lĕ lu ôh kơ Yuan plư lu wăt laih ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih. Bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng.